puedes prevenir esto en casa. Incendios causados por la cocina. Los incendios domésticos, especialmente en la cocina, suelen ser causados por dejar los alimentos desatendidos en la estufa o en el horno. Incluso un pequeño descuido puede provocar que el aceite caliente o los alimentos se incendien, poniendo en peligro todo el hogar. Nunca dejes la cocina desatendida cuando estés cocinando, especialmente si estás friendo alimentos. Mantén siempre a mano una tapa para sofocar un fuego rápidamente si es necesario. Además, asegúrate de tener un extintor de incendios en la cocina y de saber cómo usarlo correctamente. Evita usar ropa suelta o de materiales inflamables mientras cocinas.